Y claro, en nuestra tradición no hay esa idea de muerte, esa idea de se desapareció y punto, sino hay la posibilidad, digamos, de continuar acompañando, continuar en esta realización de los sueños, continuar, eh, digamos, impulsando junto a los seres queridos en los retos, en los proyectos, porque no había muerto, simplemente estaba desde ese espacio acompañando. En la otra visión, en la otra forma de pensar, de organizarse, de concebir la vida en esta carrera sin fin. Lamentablemente, como que cada vez hay menos esperanza efectivamente de vida. Y quizá en esta otra mirada, simplemente de ir aprovechando lo que buenamente cada uno requiere, de ir cuidando, porque no es solamente esa persona, ese individuo, ese ser que va a vivir, sino porque detrás de él vienen el resto. Entonces, hay que cuidarlos y en esa medida me parece fundamental de que estas iniciativas vayan impulsándose, vayan desarrollándose